Hoy, may assignment ka? May ara. Nga Pasunda ko, Bi. Wala ko makahimo eh. Din ka naman na yan nagkadto kagabi, haw. May higing katukan lang ah. Nagabihan ka, kagahon na nagpuli. Tapos, pagbugta ko, adlaw na. Wala na ko makaubra. Ara da, kopyahan na lang. Sige, okay. Do mga piho. Sino? Magutod, ho. Ano na, ho? Absent ang isa? Duha na lang sila, ho. Wala ang isa, eh. Dali lang gid bala. Day. Hindi manggam mo, ha? Isa mo na lang wala kasala. Basi kung si Paon ka di pagwa sa eskwelahan. Hey, boss. Hindi ka magkabalaka. Mahimuon lang ko. Ano? Obrahan na lang na ang assignment mo. Dire ka lang kakatuan kung mag-utod. Okay. Basta, promise ha? Behave. Nang, nga do ginatulok naman kita ni Shirin. Hindi lang pagsapa ka. Hindi na pagtulo ka. Kay basi kong laino naman niyang paggangop. Hi. Oh. Hi, Angelica. Hi. Hi, Angela. Hi. Do hindi ka mo magsapak sa ako na. Pasalamat gani ka mo nga ginatagan tapos kamusang time ko eh. Hoy, kay balo ka mo? Nga ang tanan nga estudyante dire. Puwerte ang kalipay kung sapakon ko? Ay, gali. Nga nagpalapit ka dali. Luyag ko lang ka mga mangin friends. Ginhambalan ako ni Manong eh. Manong, Oo, wala ka makahibalo nga magulang ko sinong Novi? Atong lalaki nga kasugilanon mo kahapon? nakahibalo ako. Pasalamat ka ha. Kay type ka sang magulang ko. Om, Kag siya mismong naghambal sa akon, nga hindi ta kapagtandugon. First time nga may babae siya nga gitpakigbato sa akon. Kag ikaw lang ina. ano?